Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bak uroe nyoe lôn tuan neuk peusampoe saboh peusan teubuka keupada Gubunur Aceh, Bapak Nova Iriansyah, dan seuluruh rakyat Aceh. Meunurot beurita, mulai tanggai 1 April nyoe, peumeurintah Aceh akan meuhapus program JKA atawa Jaminan Kesehatan Aceh. Pak Gub Nova, peue beutôi peumeurintah Aceh akan seugera meuhapus JKA? Meunyoe beutôi, beurarti droeneuh seulaku Gubunur Aceh saat nyoe teulah meulakukan saboh peungkhianatan teubeusa teuhadab mandat dan amanah dari seuluruh rakyat Aceh. Kareuna JKA nyan adalah janji kampanye Irwandi Nova, visi Aceh Hebat poin peurtama, dan target RPJMA 2017-2022. Jameun watée masa kampanye, rata baliho, rata spanduk, rata moto nyang dibalek ngon stiker, mandum meutuléh JKA sebagai program andalan jika Irwandi Nova terpilih sebagai gubernur dan wakil gubernur Aceh. Bék ban ka neuduek bak kursi gubernur inan, ka neujak hapus program JKA nyan. Karena JKA nyan nyang beu sagai nikmat diteumé rasa lé rakyat jeulata. Watée sakét, gratis bak meuubat. Nyang laén sitan. Ha? Pakon JKA neuhapus? Meunyoe alasan han sép anggaran, silpat sithon, tiep-tiep thon, 3 triliun, 4 triliun. Peue alasan lom? Pat TPK peugawai 600 miliar, pakon hana hapus? Beulanja peurjalanan dinas 400 miliar leubeh sithon, pakon hana koh? Beulanja nyoe beulanja jéh, moto dinas, fasilitas kantor, honor nyoe honor jéh dum. Abéh boros péng rakyat Aceh, pakon kon nyan nyang neuhapus atawa nyang neukoh? Pakon JKA nyang beu dirasa nikmat oleh rakyat Aceh ka neujak koh di droeneuh bak saat nyoe? Ha? Nyoe sigoe teuk lôn peuingat Pak Gub Nova, nyoe adalah pengkhianatan terbesar terhadap amanah dan mandat yang diberikan oleh rakyat Aceh keu droeneuh selaku Gubernur Aceh uroe nyoe. Nyan bah jadi ho ka bansa Aceh, rakyat Aceh. Nyoe adalah puncak kezaliman dari berbagai kezaliman yang telah dilakukan oleh Gubernur Nova terhadap rakyat Aceh. Maka han jeuet taiem droe teuh, harus talawan. Meunyoe memang biet-biet jihapus, treun talawan banmandum. Ho ka mahasiswa, bék gadôh lalo ngon game, ngon chip, ngon sekitar nyan. Treun meutuwah treun, demo! Demo kantô gubernur, demo kantô DPRA. Bék sampai program nyang diteumé rasa manfaat oleh rakyat kecil, rakyat jelata ka dijak hapus. Sementara awaknyan seulama nyoe jimeuseunang-seunang ngon dana otsus. Jipeugét proyek nyoe, jipeugét proyek jéh, mangat jih dicerai pri beuraya-raya, mangat kaya raya di. Ikeu tanyoe rakyat jelata beu nikmat tateumé rasa ka dineuk hapus oleh peumimpin zalém. Maka han jeuet tabiarkan. Ho neuh dum treun. Mahasiswa, pemuda, aktivis ho dum. Lawan peumeurintah zalém nyoe, lawan gubernur zalém nyoe. Oh noe keuh mantong. Meunyoe kreueh lôn peugah haba lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.